Na noda sere levu ka 60 ni sere, dua na sere rorogorogo vinaka na qaqana. Sa rekitaki dina ga, Yacamuni Jisu. How sweet the name of Jesus sounds. Na talei ni qaqa ni sere oqo, eda sega ni vakabauta na turaga e vola. E vola e dua na turaga dauqoli. Na yaca ni turaga oqo, turaga ni Lodoni mai Igiladi, o John Newton, e vola tiko na 1779. Turaga oqo e dau volitaki tamata ena cakacaka ni qoli, se slave trader. E vakai ira toka ira na sokota taumada mai na noda wasawasa, nodra mai vesu tiko na wekada, kau mai New Peritania, se mai Solomoni vata kei PNG, me kau mai vei kei Viti, kau yani Queensland. Vaka tiko oqo na cakacaka na nona turaga oqo. Dua na gauna ni sa soko tiko mai na vualiku ni Atlantic, vanua batabata, qai donia na nodratou waqa e dua na cagilaba kaukauwa e waitui. Sa yavavala tu, sa kila o koya na mate sa tu mai liu. Sa qai cavuta o koya e dua na nona vosa, "Lord, have mercy on us." Ena gauna sa cavuta oti kina, sa qai lesu mai vei koya na vakatavuvuli nei tinana. Se cauravou lailai na cauravou oqo, e a dau kauti koya e lai lotu na marama na tinana. Se cauravou lailai tale ga, sa mate koso na marama na tinana. Sa qai votu lesu mai vei koya na vakatavuvuli na marama na tinana, me sa tekivu me dau masu. Cavuta oti na masu, sa mai dabe, sa raica sa maravu na waitui. Sa qai lesu na nona vakanananu me sa lai cereka mai na nona iVola Tabu. Ka sa tekivu mo vakamalua kina na nona sa tekivu tavuki tale mai na turaga oqo. Turaga oqo, ena nodra itovo ga o ira na dauqoli. Turaga oqo na nona vosa dau vosa vakanayau tu ga vakalevu, e. Ni sa kila vinaka na ibalebale ni vosa vakanayau, e. Karua kece ni vosa e vosa tu vakanayau. Da mai raica na qaqa ni sere, na kena duidui. Na nona sa tekivu lagataka koya ni sa ka rekitaki dina ga na yaca i Jisu. E sa tukuni vei keda e dua na veibuli e cakava vei koya na vosa ni Kalou, ka segata na noda lesoni me talanoataka vei keda na mataka vinaka siga nikua. E dua na veibuli e sega tale ni dua na kaukauwa ena dela ni vuravura oqo e rawata me vukica e dua e dau gusugusu ca, dau vosavosa ca, me sa tasova toka mai gusuna na sere ni vakacaucau. Na turaga tale ga oqo e kilai ni a vola na sere rogo levu, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oqo na cakacaka ni vosa ni Kalou. E dau bulia vou na yalo ni tamata, na loma ni tamata, mai na itutu ca e tu kina, me vakavouia me dua na dua tale na itutu vou. Ka da vakananumi tiko kina na mataka vinaka nikua, Siga Tabu bibi ni noda mai veiyalayalati, sa tevuki tu i matada oqo e dua tale na yabaki vou. Taro meda na taroga, na cava eda na cakava kina? A dua na noda masu. Keimami na sega ni dau doudou rawa na vosa ena vukumuni, Jiova na neimami Kalou, kevaka o ni sega ni vakatara. Keimami sa dau tu ga me keimami vakaio tiko. E sa vakatau tu vei kemuni, sa wiliki na nomuni vosa, sa dredre na vuku vakatamata me na vakadewataka rawa kina. Mataka vinaka nikua au sa duri, niu sa kacivi, kevaka sa donu vei kemuni ni qai vakayagataka na tebe ni gusu qeleqelewa oqo me vakasavuki kina na lomamuni, me na vatalai kina o ira na nomuni tamata ena loma ni yabaki sa tu e matai keimami, 2026. Ni vosa na taukei ni vosa, keimami sa vanomodi na nomuni tamata. Sa oti na gauna vakabete keimami dau vakacabera kina na yalo i keimami. Sa yaco na gauna na vakaparofita ni sa dau galu na domo vakatamata me vosa na Kalou. Ni vosa keimami sa wawa, Jisu na iVakabula. Na iulutaga ni noda rogo ivunau lekaleka na mataka vinaka ni siga nikua, na nona veiyalayalati vou na Kalou, na nona veiyalayalati vou na Kalou. God's New Covenant. Vaka au sa cavuta oti tiko na lesoni, lesoni ga mai na noda vola ni wili Vola Tabu ena veisiga. Na parofita o Jeremaia, dua vei ira na parofita bula balavu toka. Parofisai vakalevu tiko mai me donia e lima na tui ena vanua ko Juta. Parofisai voli tiko na parofita oqo ena vanua o Juta ena gauna sa kavidarua tu kina na matanitu mai na vualiku, ka vaka tale ga kina mai na sauca ni vanua, na vanua dabe tu kina o Jerusalemi. E vakatekivu parofisai mai ni se qai ika-13 ni yabaki na nona veiliutaki o Josaia na tui. Parofisai voli tiko me donia, sa tui o Joeasi, Joeakimi, Joeakini, yacovi Esekaia na tui, Setekaia na tui, na tui, ka qai mai vakavuna na nona ruku ni veiliutaki, me ravuti na vanua oqo o Isireli, me ra kau vakabobula ki na matanitu ko Papiloni. Ena ibalebale, na utu ga ni nona parofisai o Jeremaia me tukuna tiko vei Isireli, Isireli, kevaka o na sega ni maroroya na veiyalayalati i Jiova, o iko na kau vakavesu. Kevaka o na sega ni dinata tiko na lawa o solia na Kalou vua na noqu tamata o Mosese, o iko o na kau vakavesu. Me talei, kevaka eda na lai cakulia vakamatailalai, ni ra sa kau vakavesu na parofita oqo e tiko voli ga mai na vanua o Juta. Sa ra kau vakavesu o ira era sa kau. E sega vakadua ni lekaleka na liga ni Kalou me vakauqeta tiko na parofita oqo me volavola tiko ga vei ira era sa tiko mai na vanua vesu. Mai wili na noda lesoni ena 31, ka tolu tiko na ivola era vakatokara na kena dau me Book of Consolation. Na nona vola ni veivakayaloqaqataki na Kalou vei ira era sa tiko mai na vanua era vesuki tiko kina mai na vanua ko Papiloni. Na wase 31 ni vola oqo e yaco tiko yani vei ira na kawatamata oqo na Isireli ena dua na gauna sa voleka tiko kina ni 70 na yabaki nodra sa tiko vakavesu. Ena ibalebale eda na rawa ni kila kina ni dua na iwase ni tamata era biubiu mai Isireli se mai na vanua ko Juta era sa mate oti. Na vakanananu kei Jerusalemi sa tekivu kabukabu tiko yani vakamalua. Na vakanananu ni o keimami oqo, keimami na kawatamata kacivi ni Kalou, sa tekivu me yali tale ga yani vakamalua vei ira ni ra sa mai tu qo na vanua vou. Era sa kania na kakana vou. Era sa vakatavuvulitaki na nodra gone era na vakavuvuli vou. Sa vou tiko vei ira na ka kece ka sa bulia e dua tale na mataqali tamata vou. Ena ilakolako tale tiko ga oqo, e dau rogo tiko kina e dua na sere, na qaqa ni sere mai seretaki tiko na Same, na gauna sa ra kau tiko kina na kawatamata oqo. Sa ra qai vakatotogani ira tiko o ira na kawatamata oqo na kai Papiloni. E tukuni vei ira, keimami rogoca ni ra marama totoka na marama ni Saioni. Ni laga mada eso na sere vaSaioni me keimami rogoca. Era qai varubeuli na kawatamata oqo na Isireli. Era qai tukuna, me keimami laga vakacava na sere ni Kalou? Keimami sa tu ena vanua vulagi. How can we sing the Lord's song in a strange land? Oqo na ilakolako era lako tiko kina ka sa muri vakamalua tiko yani na nona veivakananumi tiko na Kalou. Me kaya vei ira na kawatamata oqo na Isireli ena wase 31 e wili vei keda, au na cakava e dua tale na ka vou. Sa veivakayaloqaqataka tiko na kawatamata oqo na Isireli na Kalou o Jiova me tukuni vei ira, na ilakolako oqo sa vakarau cava? Au sa vakarau ni vuria tale e dua na veiyalayalati vou me veiyalayalati kina o yau vata kei ira na noqu tamata na Isireli. Na matanataki ni volavola nei Jeremaia eda na qai lai raica ena Iperiu 8:8 kei na 12. Vaka tale ga kina Iperiu 10, vaka tale ga kina na volavola nei Luke. E kena qai mai vakadinadinataki ena nona sa mai tiri na dra na nona Gone Turaga o Jisu Karisito me mai vakaoti kina na veiyalayalati oqo. Matai ni noda vakasama e vaka tiko oqo, ena loma ni noda vesuki sa dau nanumi keda tiko ga na Kalou. In our captivity, God still thinks about us. Era sa basuka na lawa ni Kalou na kawatamata na Isireli. Era sa ivalavala ca. Era sa sega ni maroroya na veika a soli vei ira me buli kina dua na kawatamata ni qaravi Kalou, me rawa ni sarava o vuravura ni qo na ivakarau ni bula ni tamata e qarava na Kalou o Jiova. Era sa qaravi kalou matakau. Era sa ia na veivakamatematei. Era sa ia na garogaro ca. Era sa ia na domodra na nodra iyau o ira na wekana. Sa basuki sara ga vakadua na lawa ka vakamareqeta tu na Kalou o Jiova me solia vei ira me dua nodra ivola itukutuku tiko ena veisiga. Sa sega ni ra dinata rawa. Sa ra kau yani vakabobula. Sa ra vesuki yani na vanua yawa. Sa yawa na vanua era tu kina, ra bulu tu kina na tubudra, na vanua e lutu kina na nodra vicovico, na vanua era kila ni kedra qele dina, na vanua e drodro kina na wai ni sucu kei na oni. Ena dela ni nodra sa yawa, Dela ni nodra sa cavuka, sa sega ni guilecavi ira tu na Kalou. Sa volavola tiko yani na Kalou me tukuna vei ira, au na bulia tale mada e dua na nodaru veiwekani vinaka. E dua na veiwekani ena sega ni vaka koya e liu. Na veiwekani oqo ena tugani, ena volai sara ga na yalomuni yadudua. Vei keda eda dabe na koro turaga ena itikotiko ni lotu vinaka oqo, e vuqa na ka sa vesuki keda tu ena noda veivanua ni veiqaravi, ena vanua ni cakacaka, ena noda vanua, noda vuvale, noda bula ena veisiga, na noda vuli, na noda cakacaka. E vu na ka e sa vabobulataki tiko kina na bula, ka sa dredre kina meda maroroya na veiyalayalati, noda veiyalayalati kei na noda Kalou. Ka dau bibi kina na veigauna vaqo ena itekitekivu ni yabaki, me rawa ni da mai tu tale ena mata ni Kalou, meda cakava tale na noda veiyalayalati. Ia vei kedaru ena mataka vinaka nikua, ni daru rogoca tiko oqo, e vaka e tiko vei kedaru na Kalou, se o sa sega ni taleitaki mai vale, sa biliraki iko beka o Na vata kei Ta, sa biliraki iko beka o ratou na tuakamu, sa biliraki iko na vanua ka dodonu me maroroi iko, se na ivavakoso lotu. Matai ni tukutuku e kauti mai kina na delana lailai mai Sikemi ena mataka vinaka nikua, na Kalou e se nanumi iko tiko ga. God has never forgotten you. And God wants to make a new covenant with you here this morning. Me vakavoui tale kina na nomu ilakolako, me rawa ni o tu cake tale mo tamata vou ni o sa biubiu ena mataka vinaka se nikua. Ena dela ni vesuki ni sa yali, sa guilecavi beka na itovo, sa guilecavi na ivalavala ni bula era sa tu kina na Isireli, sa volavola tiko ga yani. A vakayagataki tiko ira na veitosoyaki tu na gauna ya, me ra vakasavuya tiko vei ira na kawatamata ni Isireli oqo, ni kakua ni yalomalumalumu, ni kakua ni guilecava ni na Kalou oqo ena dau tiko vata kei kemuni. Sega ni dau vakatikitikitaki koya na Kalou ena noda gauna ni dredre. Sega ni dau tu tani na Kalou meda saravi keda na gauna dau sotava kina na veiulunivanua kei na veiqakilo ni bula. E dau tu raviti keda ka waraki keda tiko meda kaci ga yani, Apa Tamaqu. Oya na veivakadeitaki eda na rogoca tale ena mataka vinaka nikua, meda vakavouya tale kina na noda ilakolako. Karua ni noda vakasama, na veiyalayalati vou ni Kalou ka sega ni taqusi rawa. A new covenant promised by God. Kaya vaka tiko vaqo na Jeremaia 31, 31 kei na 32, I will make a new covenant. Not like the covenant that I made with their fathers. E vakayacori ike e dua na cakacaka e rawa ni cakava duadua ga na Kalou. God will do something only God can do that will draw his people back in relationship with him. Ena sa cavuka kei na bula ni kavoro era tu kina kawatamata oqo na Isireli, sa sega ni dua rawa ni vosoti ira. Sa sega ni dua rawa ni nanumi ira, ka cakava kina na Kalou e dua na ka na Kalou duadua ga rawa ni cakava. Eda vakarurugi tu oqo ena dua na kaukauwa, kaukauwa vakalomalagi. Na kaukauwa e solia duadua ga na Kalou. Ka sa tekivu na Kalou me vakatikitikitaka mai na veiyalayalati ka volai ena vatu. Ni sa kila na Kalou sa sega ni maroroya na tamata. Volai na vatu me rawa ni tawani tu kina na vakanananu, me rawa ni ra dau vakadewataka na bete kei na italatala, me rawa ni ra dau vakananumi tu kina na veisiga, ka rawa tale ga ni guilecavi, rawa ni kavoro na vatu, rawa ni vavagi na ivola ni vivigi, me yali tani tu yani kina, ka sa tukuna na Kalou, koya na ka vou oqo na cakava oqo, au sa na vola sara ga e yalodra. Me rawa ni vakarau tu ni bula, ka na sega ni dua na gauna ena guilecavi kina. Oqo na veiyalayalati vou e via cakava na Kalou vei ira na nona tamata na Isireli. Au wilika tiko na lesoni oqo, au vakasamataka, sa rauta me vu ni veileti tu vei keda na veitiki ni yago vaKarisito, eda sa veidusi, eda veilecavi qaqa tiko ni so e cala, so e donu. Baleta eda veiletitaka tiko e dua na ka e volai ena vatu. Noda lesoni nikua sa kau vakavinaka, kau vakavoleka, vakamatata tale mai vei keda ni na Kalou sa cakava oti e dua ko volai e yalo. Ko na sega ni veiletitaki rawa, baleta ni sa tiko sara ga e yaloda ena dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka sega ni dua kina me tu vei e dua na dodonu me tukuna ni o iko donu, o iko cala, se o yau donu, o iko cala. Vakasamataka tiko vakabibi E dodonu meda veitalanoataka vakalevu na tiki ni Vola Tabu oqo. Baleta ni sa tosoya na Kalou na veidinadinati oqo me sa e draki ni bula. Se sa sega wale ga na ivaro me tukuni tiko vua na tamata, o iko ivalavala ca. Na lawa e boroya ga se dusia vei iko ni ko ivalavala ca. Na veiyalayalati oqo me cakava na Kalou e bokoca sara ga na ivalavala ca. E sega ni tukuni vei iko ni ko tamata cala. E tukuni sara ga vei iko ni ko tamata vosoti. Tukuna tiko vaqo dua na dau ni veivakalotutaki rogo levu, o Adrian Rogers: "Salvation is not a reward for the righteous. It is a gift for the guilty." Na bula veisereki ni veiyalayalati vou oqo e sega ni solisoli me baleti ira era tamata savasava. E solisoli loloma vei ira na tamata ivalavala ca. Oqo na inuinui e tiko vei keda ena ilakolako vou eda sa vakarau lakova yani ena 2026 sa tu e matada. E dua na veivakananumi meda na kukube tiko kina na veisiga, ni na loloma wale ga ni Kalou ena isolisoli na Gone Turaga o Jisu Karisito e soli vei kedaru. Sega ni baleta na nomu tamata dau lotu. Sega ni baleta na nomu tamata dau solia na nomu dua na ikatini. Sega ni baleta ni tamata savasava. Baleta wale ga ni Kalou yalololoma ga na noda Kalou. We are saved by grace, not by the law. Oqo na veiyalayalati vou ka sa tiko oqori na yalomu, sa tiko oqo e yaloqu. Na cabe ga mai na mataka nikua, meda mai cavuta vou tale, meda rogoca na ivakaukauwa tiko ni lakolako sa tu e matada. Na Roma 8:1 ki na 4, e vaka tiko oqo: O koya oqo era sa sega kina ni lewai me cudruvi ko ira era sa tu vata kei Karisito Jisu. Era sa sega ni muria tiko na itovo vakayago, era sa muria ga na Yalo Tabu. Ni sa sereki au mai na ivunau ni ca kei na mate, na vunau ni yalo ni bula vaKarisito Jisu. Ia ni sa sega ni rawarawa kina na vunau, ni sa malumalumu ena vuku ni tovo vakayago, sa qai lewa na Kalou me mate na ca ena yago. Ni sa tala na Luvena ena itovo ni yago sa tu kina na ca, ka me isoro ni valavala ca, meda cakava rawa kina na ivalavala dodonu ni vunau. Ni da sa sega ni muria tiko na itovo vakayago, eda sa muria ga na Yalo. E vakadeitaki tiko vei keda na vosa ni Kalou ena mataka vinaka siga nikua, eda sa bula ga ni sa bula na Karisito e lomada. Oti noda vakasama me noda vata ena vunau lekaleka ena mataka vinaka nikua. Na veiyalayalati vou ni Kalou oqo, eda sa veiwekani yadudua sara ga o keda kei na Kalou, ka da sa vosoti yadudua tale ga kina. This new covenant gives us relationship with God and ensures the forgiveness of our sins personally. A ra sa sega ni dui veivakatavulici tale na tamata kei ira na nona kei na wekana, ka kaya, "Mo kilai Jiova," ni ra sa kilai au kece, ko ira na tamata wale kei ira na tamata era sa turaga, sa kaya ko Jiova, niu na bokoca na nodra caka cala, ia na nodra ivalavala ca kau na sega ni nanuma tale. Knowledge of God becomes universal, not limited to priests and prophets. Eda sa dui betetaki keda ga vua na Kalou, ka sa soli vei keda na kaukauwa meda sa tiko ga, da sa masu vakadodonu vua na Kalou oqo, ka sa kau tani mai na ivakarau dau caka tu i liu, me ra cabe mai na kawatamata ni Isireli ina valenisoro, na vanua sa vosa ni yalayala kina na Kalou, dau tara na vale oqo me dau tiko kina na noqu iserau. Era kauta mai na nodra ivakacabo isoro na tamata, era solia vei ira na bete, bete vua na Kalou. Sa vakarawarawataka na Kalou oqo me sa tukuna vei keda, our God is a God of relationship. Na Kalou oqo e Kalou ni veiwekani. E sa vinakata sara ga me veiwekani na Kalou oqo kei Jone, na Kalou oqo kei Mere, na Kalou oqo kei Pita, na Kalou oqo kei na turaga na italatala qase, na Kalou oqo kei na lewe ni matasere, na Kalou oqo vata kei au. Sa vinakata sara ga o koya me veiwekani sara ga vata kei au. Me tekivu mai na nona vakaraitaka tiko na roka ni bula ni nona dau veiwekani na Kalou oqo, me tekivu mai na were Vaiteni. Ena siga levu tutu ni sa dau yabe loma ni were me vakasaqara na vuda, me sagai tiko me bucini kina na veiwekani, me veitalanoa kaya. Ena gauna rau sa lutu kina ka sa tuvatuva na Kalou me sagai kawatamata me digitaki na kawatamata na Isireli oqo, me soli tale kina e vunau, me vakasulumi vou tale kawatamata era dau qaravi Kalou, me cava? Me veiwekani tiko ga na tamata kei na Kalou. Na noda mai veiyalayalati ena mataka vinaka nikua, na noda gadreva ga meda jinata tale na veiwekani a sa mai dolava tu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena nona mai mate ena delana mai Kalivari, a sucu taumada na sucusucu beci eda sa vakananuma tiko ena macawa vica sa oti. Vosota kina na bula rarawa. Mai mate ena delana Kalivari, tili na nona dra me vosoti kina o iko, vosoti kina o yau, ka solia vei kedaru na direct access, o iko ga vua na Kalou. Na talevoni i lomalagi e sega tale vaka na talevoni volavola ni Prime Minister. Mo qiri tale e dua, mo pasitaki vei dua, pasitaki vei dua. O iko ga vua na nomu Kalou. Qo na mataqali iyaloyalo ni Kalou kedaru qarava tiko. Na Kalou e tu na nona iukuuku serau mai lomalagi qai vakarawarawataki koya me yabeta vakatamata na delana ni vuravura oqo, ena nona saga tiko ga o iko mo nona tale. O iko vata kei au me daru lesu tale vei koya. Meu tinia na ivunau lekaleka ena mataka vinaka nikua. Ena loma ni bula vesuki era tu kina na Isireli, sa tekivu se yavu tu yani na vakanananu ni ra kawatamata digitaki. Sa nanumi ira tiko ga na Kalou. Vei kedaru ena mataka vinaka nikua, e sega vakadua ni dua na gauna se sauriva kina na mata ni Kalou na nona sa dau vakananumi kedaru. Ka sa dau coba tiko ga na matana vei kedaru. Ka sa dau vosa tiko ga na gusuna na nodra italai ena veisala eso, ena sere, ena kena nodra sikovi tiko na tamata. Me vakananumi keda tiko na Kalou oqo e vinakata o iko mo lesu tale mai ena nona lomanibai. Eda sa vakananumi tale kina na mataka vinaka nikua. Ena bula sereki, na bula vesuki iko tiko kina na mataka vinaka nikua, na Kalou e vinakata tale ga mo sereki. Na Kalou e vinakata mo bula galala ena 2026. Na Kalou e vinakata mo vakila na nona veivakalougatataki e sa maroroya tu me baleti iko. Ia sa vakatau vei iko ena mataka vinaka oqo. Ni vakarau meda mai veiyalayalati tale nikua, sa veivakananumi tiko na parofita ni dau nanumi keda tu ga na Kalou. Sa dau tuvalaka tu na veisala eso meda lesu yani kina ki vua, meda rawa ni kunea kina na vakacegu ni yaloda kei na lomada ena vuku i Karisito Jisu. Dau ni vola sere, John Newton, e valati me voleka sara ga ni mate. Qai liaca o koya ni sa dau vosa oti tiko na Kalou me vakananumi koya. Vuqa vei kemuni dabe tiko oqo, na nomuni italanoa e tautauvata na talanoa na turaga oqo. Oi, au kalougata ni sa qai vosa ga ni vakamalua na Kalou, au sa lesu mai. Se bera ni veividi na Kalou, se veiroba, se veivakamavoataki vei au, au sa lesu totolo mai. Turaga na tamaqu e taura e dua na selekava me voleka ni musuka na tolona oqo, 26 na stitch, me sa davo tu mai valenibula, me sa qai lesu tale mai vua na Kalou. Ia sa soli tu vei kedaru na galala ena mataka vinaka nikua. Ni bera ni daru yabeta yani na 2026, tu cake mai, mai yalataka vou tale na nomu bula. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Rokovi dokai na Kalou na nona vosa sa noda vata ena mataka vinaka nikua. Dua na noda masu. Jiova na neimami Kalou, sa vu ni bula vei keimami na nomuni vosa. Sa vu ni rarama ena vanua butobuto. Sa vu ni kaukauwa vei ira sa malumalumu. Sa vu ni vakacegu vei ira sa kolai ciba. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, sa sega ni mudu rawa me veivakananumi tiko ni keimami tamata lomani ena nomuni serau. Nomuni vosa sa talai yani, sa ra vakarorogo tu na nomuni tamata ena mataka vinaka nikua. Na qele ni yalodra ka sa lutu yani kina, Turaga, ni qai vakasuasuataka me tubu, me kadre, me vuavuai vinaka, me ivakaukauwa tiko ni lakolako sa tu e matai keimami. Ni masu sa cavuti, sega ni yaca tani, na yaca i Jisu ga, neimami iVakabula.